KSA Simeon Rongphar atum pen pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong Longpli LAC pen BJP candidates atum aphan Diphu BJP asai hem along karcho pon. Lorolangso Jirjar aklam along bang 30 sose ASDC arat APHLC along kachingbedun. Karbi Kurusar Chingrum Amei atiripi klembang atum pen mei kangni pon. Vothatlangso BJP candidate Rupsing Teron aphan Tumpreng BJP atum pen karcho pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Pini There niphai 7 arni, Karbi Lo Charli Asong, KSA Simeon Rongphar atum pen amethang asai hem along pherangke amei kangni. Pherangke amei along KSA ameiphu Simeon Rongphar pen lam kejai pon ateng ke, non rat kachari bom BJP asorkar kachari pon chokche puke theklong pronglo. Bonta BJP aphan kaparemji pu prekjam rat chari asong atum chingrumpet pen ning isi kedothip pen kele kachepahaidun akenangsotlo. Bonta non ke chingrum thekthedetlo. Lasi Karbi Lo Charli Asong KSA ahin atum pen non amat ke majok rat pangri atum aphan kacherapdunji aphan cheparai ponpelang puta KSA ameiphu Simeon Rongphar pen pherangke amei along chethan pon. Tum dak Karbi Lo Charli Asong Central Committee asai hem along nelitum pherangke amei kepha along nelitum kachiningri ateng pen alangtum pherangke jirpo atum kevang apot atum ahin pen aphrangsi nangtum aphan kero pilo. Nelitum labangso pherangke amei kepadun nangkok alamthe ke isivet. Non nangkeleji MLA election aphuthak si nelitum Lo Charli Asong ahin pen labangso pherangke amei kepha. Kedamtang apor ahut Karbi Anglong along BJP chokche pu pen penang an arat chari asong atum, penang an hamphang asong atum angchisong aphong aphong padolo. Non hejong Amit Shah kevang ahut sitame Hemprek alam ningje kangkedet pu amen pen penang an atum ke aning kachepesang lapuson dolo. Sitame non election apor ahut abang ke BJP heno pu amen pen ladak kachesongji aphan kachethak jam lasonsi do. Pini India along langdamlo putangte BJP aphan, BJP ke heno isi fascist party, dictatorship party pu amen pen, RSS atum pima kapingkhat, laso alam si keklem pu amen pen ke-ongdung ladak anti BJP a-forces atum ke non kachelang lasonsi do. Damtang itum Bihar election ta theklonglo, itum non West Bengal ta theklonglo, ladak unitedly si BJP pen keparemji amen pen ke-ongdung arat chari asong atum ke unitedly si kam klemlo non. Lasonthotsi Assam along sitame dak Grand Alliance pu semar pen Congress, AIUDF, CPIML pen prekjam asong atum abang ke isi alliance do pensi labangso kechokche BJP pen keparemji aphan kam klemlo. Sitame pini ilitum Karbi Anglong along ke ke-ongdung arat chari asong ladak do, APHLC, ASDC pen chenglok, CPIML, Congress, prekjam arat chari asong atum methang a-ego aphan chematha pen, dak Karbi akhei aphan mathathedet pen, BJP aphan chokche pu labangso along major a-role play pedet pen non abang ke mena mena a-party atum a-candidate cheparjap rep abang ke lake ningduk meme. Jongsi ahok ahak BJP aphan keparemji aphansi kadokave arat chari asong atum ta kematha, hamphang asong atum ta kematha do pulotangte non henlo aporlo. Non abang ke itum kadokave chelang rappet pensi BJP aphan keparem nangji, lasi itum ahin pen ka-request abang lahenlo. Ladak arat chari asong do-an atum sitame mena a-ego chepahelo pen, khei apharman matha pen, Karbi Anglong aphan matha pen, Hemprek alam matha pen, unitedly kam klem nangji, unitedly pensi election chepatedunsi non kevangji MLA a-election abang ke dak BJP aphan plung nangji pusi alangtum pherangke hoi pen neli Karbi Anglong along rat chari asong aphan pachini pon ingtung. Jongsi dak unitedly pen BJP aphan keparemji amen pen, jongsi unitedly karjapdunji lason do putangte, alliance do pensi do pute KSA pen ke nelitum abang ke strongly pensi support dunpo. Tame non amat nelitum komat aphansi support dunji ma, nelitum kachingvai valang atheke non amat tame ladak nelitum a-demand abang lahenlo, ladak ko-an ma Kachiningri abang lahenlo, dak ko-an ma rat chore asong do abangke BJP aphan keparem nangji amen pen abangke isi alliance do pensi do nangji pusi itum non ta chiningri pon. Non kevangji Jangmi achiklo Assam Assembly kilik along BJP candidate pen karjap dunji Longpli LAC pen Doctor Numal Momin, Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang lapen ron atum aphan Diphu arongsopi BJP asaihem along karcho pon. Laso karcho pon along CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EMs, MACs lapen ongdung BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. জীৱনে নিজে এটা survey report আছে। অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া, গৃহমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া এটা ছাৰ্ভে টিম আছে। জে পি নাড্ডা ৰাষ্ট্ৰীয় সভাপতিও তেখেতৰ ছাৰ্ভে টিম এটা আছে। আৰু লগতে সন্তোষ, B L Santosh, general secretary in-charge Assam এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন, তেখেতৰ ফালৰ পৰা এটা ছাৰ্ভে ৰিপৰ্ট আছে আৰু সংগঠনৰ ফালৰ পৰা এটা ছাৰ্ভে ৰিপৰ্ট। এই গোটেইখিনি ছাৰ্ভে ৰিপৰ্ট লৈহে টিকেট দিব। পাব্লিকৰ পৰা কমেণ্ট ল'ব আৰু জনসাধাৰণৰ পৰা ল'ব আৰু আপোনালোকৰ ৰিপৰ্টাৰ পৰা কমেণ্ট ল'ব আৰু প্ৰত্যেক দল সংগঠনৰ লগত তেওঁলোকৰ আলোচনা কৰে আৰু ব্যক্তি ফালৰ পৰা তেওঁলোকৰ ৰিপৰ্টটো লয়। এই গোটেইখিনি survey report submit কৰাৰ পিছত তিনিজন বৰ্তমান চিটিং ডক্টৰ মনজিৎ ৰংপী ডাঙৰীয়া আৰু চুম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু জয়ৰাম ৰংহাং, তেওঁলোকৰ টিকেট দিলে অসুবিধা হ'ব বুলি হাইকমাণ্ড সিদ্ধান্ত লৈছে। এই হাইকমাণ্ড সিদ্ধান্ত মতে এইটো দিয়া হৈছে। কিমান আশা কৰে? এই চাৰিটা বিধানসভা সমষ্টিটো, ইনক্লুডিং ডিমা হাছাও, পাঁচটা সমষ্টিটো 100% জিকিব। ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিব, বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিব। ইয়াৰ আপোনালোকে যে বোকাজান সমষ্টিত বিধায়ক ডক্টৰ মমিন, নোমল মমিন ডাঙৰীয়া, তেখেত জিকাটো 100%। ইয়াৰ বিদ্যা সিং ইংলেঙৰ জিকাও 100%, দৰসিং ৰংহাং জিকাও 100%, আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৰূপসিং তেৰণৰ জিকাটো 100%। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত চাৰিটা চিটটো 100% আৰু এবাৰ চৰকাৰ গঠন কৰিবৰ কাৰণে আমি সহায় কৰিম। এতিয়া ডিফুত হেৰি, চুম ৰংহাঙে কংগ্ৰেছৰ হৈ নিৰ্বাচন খেলিব, কিবা ক্ষতি কৰিব নেকি? কি ক্ষতি কৰিব? আপোনালোকে ৰিজাল্টে ক'ব, আপোনালোকে ৰিজাল্টে ক'ব। এতিয়া চুম ৰংহাং তেওঁ যে তেওঁ কংগ্ৰেছত থাকোঁতে, বিজেপিত থাকোঁতে ইমান ডেভেলপমেণ্ট কাম কৰিছে, কৰা নাই, আপোনালোকে জানে এইটো। তেখেতৰ মন্ত্ৰী থাকোঁতে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে, ডিমা হাছাও ৰাইজৰ কাৰণে কিমান কাম কৰিছে, আপোনালোকে জানে এইটো। ৰিপৰ্টাৰবিলাকক কি কি কাম, কি কি আঁচনি কৰিছে, কি কি আঁচনি আনিছে আৰু স্পেচিয়েল পেকেজ কি কি আনিছে, তেখেতে এইটো ক'ব পাৰিব। তেখেতক সোধক আপুনি। তেখেতক সোধক। Kopisi klem ponji ma pu labangso along si sonni ahormu itum neli matha pon. Isi ke homosti arlo alam, isi abangke angkangpi Karbi Anglong alam. Si angkangpi Karbi Anglong alam alongsi ilitum charju pulo tangte, ilitum achiring kuri pen Hemprek aputhak kachesong, labangso kepapleng ponji aphan abang, neli dak kong, neli orang, do-an neli bor-i dunji pusi neli pini nanglitum angno rat apharman chechak. Lapen te Howraghat constituency arlo neli Phuloni MAC hoi batai hini lo neli kehai. Lapen te Howraghat LAC lapuson constituency arlo MAC constituency jap constituency throksi do. La constituency throksi ang arlo Inglong lapen Thoi alongle do, laso Thoi lapen Inglong alongle, along la hin hin ta sai kediki aphan abang isi ketan lapen mesen avarsai do. Lasi pini chokam amu penang an ariso ejang atum labangso kaduri pen pajok ponji pulo tangte, ilitum non duri kini atum aphan Thoi alongle lapen Inglong alongle kam kepaklem ponji aphan abang ilitum kosonte avarsai pi pon thekji ma, labangso along ilitum bor-i pon hai, labangso along neli bor-i ponji aphan abang neli komat pon do. Pen anpar ilitum along abangke Howraghat LA constituency arlo ilitum four lane si itum vangpetlo, si labangso four lane vangpet pen chenglok ilitum penang an bojar hat do, lasi ui kimi atum aphan, ba keklem kangtung keklem thek atum aphan abang, itum bepar kepaklem aphan abang ta ilitum avarsai pi pon hai pen bepar kepaklem aphan abang, ru ponji aphan abang neli pen bor-i ponji pusi neli nangtum rat aphan nangtum angno neli lam chipak. Lalo, lapen anparta dolang, ilitum along kijui adim, areng lok alam ke tourist spot pulo. Lasi ilitum along, pine Inglong, Arlong, Langroi, Langjeng, Longchor, penang do, lahai amokhang ilitum alon BF pen, kemesen pen, itum pangthir pon pen, jui meme adim itum pinchong thek, itum tangte, Assam ahavar chok kali, North East ahavar do-an tame, lahai along si tourist spot itum kepaman pon pen, tourist spot adung arai kedo arong, ariso ejang atum pen chenglok, arat atum jate itum mesen isi chokam avarsai kelong pon aphan abang ta itum kabor-i pon do nangji, lapen ili pen bor-i ponji pusi alangtum Karbi Anglong arat aphan pini alangtum bang lo di nang di jam. Oh, kardom. Pini nanglitum angno ning kardom kachepaklang asonlo. Je Bharatiya Janata Party, neliphan party a candidate ahisap nangkesung pen, ticket nangkepi pen, neli akehai Narendra Modi, akehai Bharatiya Janata Party asabhapati Nadda akehai, lapen ke Himanta Biswa Sarma, NEDA convener akehai, lapen ke Tuliram Ronghang akehai atum aphan, lapen ke Ronjit Das, President, Assam Pradesh BJP asabhapati, alanglitum aphan neli ahin pen, neli aklong pen kardom pajir. Athe alanglitum ticket nangkepi pen ajoine mo kevangji 1 tarik April arni neli candidate ahisap chepate dunpo, lapen haidet pen aphilo pulo. First and foremost agenda ke Karbi Anglong 244A article rat atum jitu keha neli ning aklong pen chetong dunji, anke neli chetong dunji, lapen ke keduk kelak amurin atum aphan tovar no, hem rit no, jitu mane isi a-scheme do, a-scheme ta palongji aphan abang. Pini There niphai 7 arni Diphu LA constituency kaparlo Lurulangso Jirjar Aklam along All Party Hill Leaders Conference atum Diphu LAC ahin pen mei kepado. Bangso amei along Diphu LA meiphu Deuri Teron ahin pensi charipon. Mei kepha alamthe Albertson Inghi pensi alohi pachini lapen mei kepha alamthe parjupon. Sonsi mei along ASDC asong pen chenglok kaprek rat chari asong pen don 30 sosi arat atum APHLC along chepa-okdun. Sonsi Jirjar Aklam, Rongchepeng Terang arong, Rengma arong arat atum chetongdun rinti. Mei along APHLC ameiphu mate non kilik Diphu LAC pen kachepatedunji abangphu J.I. Kathar IAS chetongdun. Lapen Organize Secretary Kursing Timung. Lapen Lumbajong constituency ameiphu Rajen Timung, Diphu LA ameiphu Deuri Teron anparta penang an klembangphu bangphi atum chetongdun. Nelitum APHLC asong kapahaiji aphan ke inglong aso akhei anke ning isipet do pen pahaipon nangji. Kali pulote ili inglong aso akhei virdetpo. Lachot kali Sixth Schedule setame otthip nangji pusi APHLC ameiphu J.I. Kathar ahin pen ningjepon. Inglong aso kalidet atum aphan Voter List Amendment ingthanlap nangji. Ingthanlap nangji, ingthanlap nangji. Kalidet atum aphan voreng avarsai pen ingthanlap nangji. Ingthanlap nangji, ingthanlap nangji. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long. Pen kevangji arni tame Karbi akhei kachingrum along alangtum ta lason nangkapado thekpon ke alangtum anta chorolo. Lapen isi alam nelitum pini media ahin pen pachini AHSDC along KSA atum alanglitum kaningje abang nelitum asap o mathapon nangkokji. Chingrum nangji pu alam abang alangtum kaningje abang ke nelitum chingrum abang ning hang. Kachingrumji aphansi pini nelitum dak All Party. All Party Hills Leader pu ta nelitum amen ta dolo. Lasi Hills Leaders pulote alangtum ta Hills lo inglong aso an chingrum nangpo. Sa alangtum chingrum nangpu abangke nelitum chingrumdun thekthe. Alangtum keche kebe pensi chingrum nangji pu ke lake nelitum abangke kroi thekthe nelitum ke. Alangte Congress, CPIML tangho, konane NPP tho nelitum ke alangtum pen chingrum thekthe. BJP pen chingrum thekthe, Congress pen nelitum National Party along ke nelitum chepokun thekthe. Lapen nelitum, alanglitum aphan nelitum arju ingtung. Pini chingrum nangji pu atum aphan neli arju ingtung. Pini media ahin pen abangke electoral roll kepachunji along abangke alangtum apotsi ningje ahedetlo. Council along pini order vanpi tang. Halaso aputhak ke chesong haihe. Pini chingrum nangji pu ke lake kopi alam lo nelitum manghu haklo non abangke. Pini council aphan laso order vanpi tang. APHLC ahin pen, song ingkoi ra phli ahin pen. Halaso electoral kepachun along abangke pini hala media along alangtum pi pusi ningjedetlo, CM against pisi ningjedetlo, council against pusi ningjedetlo. Hala abang alangtum aphrang lam chepaklangdet tha lapen chesongdet tha. Late netum chingrumdunji. Keche aso aphan voter list pen ingthan nangji. Keche aso atum dak longle nam longle, sakuri klem longle, vote jok longle pu alam alangtum pini media angno chepihai mante. Pi pusi non ta ningjedetlo. Pini khei am, netum ta khei chinghonduk. Netum ta khei amoi rabung pu alangtum chipu. Pi pu pi akhei amoi rabung lonte alanglitum. Chetherak nangji. Lason alam abangke lason ningjejedet nangji. Komat aphan si kechesong pi lonte alanglitum pini. Karbi Anglong asor aphan karjapi, Inglong aso aphan karjapi pute Inglong aso aphan chesong pi noi. Komane keche aso pen itum chepangrum nangji pu tong alangtum karjap mante. Pini Karbi akhei amoi rabung pu chipupu. Neli laso abang ning dukpik alangtum. Kopi pusi ningje ahedet ma pu halaso question abang alangtum aphan neli arju ingtunglang. Jongsi ahok pen neli Karbi pulote, Inglong aso pulote, neli Inglong aso aphansi neli chesong pi nangji. Pi pusi alangtum ningje ahedetlo. Council pen jongsi order vanpi tang, CM aphan klem nangji, council aphan klem nangji pu alangtum kopi pusi chesong ahedetlo. Ma CM aphan pherepiklo ma alangtum? Council aphan pherepiklo ma? Komat aphansi kapherelo, hala abang ilitum charju nangkokji non. Chetherak meme ilitum. Pini Karbi pu Inglong aso pu kachipu ta itum chetherak meme non. Laso abangsi neli pachinidun alangtum aphan. Lasi alangtum laso kui, laso abang alangtum aning chibi nangji. Kachesong pulote ahokpet chesong nangji. Lapen ilitum isi alam sir. Isi alam abang neli ningje ingtung. Boro aphan ST pi nangne pu alangtum chesonglo. Ha Howraghat pen, Hanjanglangso pen, akeng pen pavanglo, rat atum aphan un-an aduk inghoilo. Seta Boro MAC haidet pen non EM man-etlo. Seta pasun nangji pu abangke alangtum chesong haihe. Boro aphan ST pi nangne pu alangtum ningje mati. Lapen non tribal atum 1951 pen MAC EM nangchobom non 2021. Halatum aphan pasun nangji pu pusi ningje ahedetlo ante. Komat aphanlo kachesong pilang ante. Chesong nangnelo, hem tot prong nang, la-an cholo. Karbi Aron Barim cho-arkli chophejo kapangcho ponji aphan Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen asai klem ponbom. Laso aputhak Karbi Kurusar Chingrum Amei aphan la-an sosi kapangtang ponji lapen anghoi keponthuji aphan pini Therepo niphai throksi arni Diphu Lumding Road, Rongpirbi Karbi Kurusar Chingrum Amei asai hem along Karbi Kurusar Chingrum Amei adiripi asaiki atum pen mei ingni pon. Laso amei along chengche aphrang kurusar atum bongchin arnam puponjir pensi mei kapangcheng pon. Karbi Kurusar Chingrum Amei akongchunbang Sarkiri Tisso pensi aluhi aphan pachini pon pen mei along Karbi Kurusar Chingrum Amei ameiphu Dhonsing Teron, bidisar atum pen chenglok klembangpi bangke atum chetonglo. Lalo. Mesen pusi birta ilitum kadokave anta. Kardom, pini dak nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA tiripi along ningkan isek saikhi amei nelitum padopon iklo. Nelitum saikhi amei kepadopon nangkok abangke Karbi Kurusar Chingrum Amei atok ano kedo havar amei mate sanchom amei do-an, meiphu, kongchunbang, bidi asar lapen rong asar, kurusar do-an, klemrappet darapet atum an pensi nelitum chingvailo. Tiripi along akasiksak kopipi ma kedo lapen keso ke-un-e kelangpon non chiklo jonthom angbong ko-ansi nelitum keklempon ma lapen kedamtang ningkan hini ra achitim angbong kopipi kosonsonsi nangkeklem ma, hala heihei nangkeklem nangkedam along nelitum kopi kosonsi kepachunpon ma lapen keklem katikup dang vedo ma, lahai aputhak nelitum pini ke kachethan kachimum arni si ke nelitum hotpon iklo. Kevangjilang sitame KKCA along arni kevang, nelitum arni kevang khei aphan mate Karbi cho-arkli chophejo arat atum aphan kopisi kepaklang thekji ma, mate kopi ponsi nelitum kejapon kepame thekji ma, lahai nelitum pini nelitum chingvaiponpo lapen jasemet pini kachingvai nangkok abangke arpu sita pini pen abangke Karbi Kurusar Chingrum Amei along arpu kachelarpon doponpo, tiripi along pen chenglok kadokave havar amei atum pen chenglok, laso aphanta pini nelitum chingvai chethanponpo. Lapen adunthu non kevangji niphai 28 There achiklo, labangso arni abang nelitum bang 1000 kep sose armu nelitum kapachetong aphan nelitum chesikbom. Non apor pini rat chari atum kilik do puvoiphit sitame nelitum KKCA asai along abangke Indian religion aron ateng mate Indian Article aron 25 aron ateng pensi nelitum abangke methang adhorom aphan nelitum cheprochar ponji mate pachethang ponji. Laso keklem kedam along nelitum un-an nelitum pini chingvaisi kevangjilang non la non hetlo, 28 arni mei mesen pen bang 1000 armu pachetong pen nelitum kosonsi ke mei mesen pen kepaklem padam unji ma aphansi pini kechingvailo. Lapen ako isi pen chingvai damthu abangke keso kelang. Kai arni abangke KKCA tiripi alongsi keso langchotlo. Si non abangke KKCA pen havar amei mate sancho amei ta langponpo. Non isi pangbar dam-e Parokhowa, lapen ke Volongkom Aji, lapen Nilip Chokihola, pen Borlangpher, lapen adunthu Dokmoka, lapen Havar Kehat. Halaso along an nelitum konatnama kedo West Karbi Anglong puta Chinthong, Dongka pen chenglo konatnama Jirikindeng pusitame nelitum prapjin pen la pran amunsin kiri kesang ponji aphan nelitum kachesik pon aphansi pini chingvai ponlo. Lasi nelitum non la keklem pon along abangke rat angno puthot nelitum paklang thuji non keso kelang bom abangke ladak nelitum tiripi alongsi lang pon bomlo. Lasi pini kechingvai nangkok abangke nelitum chiklo jon thom angbong pen bang ko-an pamelonglo. Pini nelitum kachethan arni lo, lapen ko-ansi nelitum dak dihin ke-en dun ma, pen komatsi kememe ma, komatsi keme ma, lahai aputhak ta pini nelitum chethan chimumlo. West Karbi Anglong Tumpreng BJP asai hem along BJP pen non MLA kedik aphan ticket kelongdun EM Rupsing Teron aphan karcho pon amei kapadopon. 20 ST Vothatlangso LAC BJP pen ticket kelongdun EM Rupsing Teron aphan karcho pon labangso amei along Rupsing Teron MLA candidate kaningje pon arjiding klui pen Karbi Anglong akemang Article 244A ahemprek aputhak puthot Assembly along ningjedunpo lapen Karbi Anglong anghoi aputhak klempo puta lamjai pon. Kilik aputhak ke neliphansi dak ke nangvai ponlo, nangvai ponsi kechengsi abang ke, neli mane nelitum national president, lapen India Prime Minister Narendra Modi, lapen Home Minister Amit Shah, Assam along Rajik president lo, lapen Sir Ranjit Kumar Das, lapen Mukhyamantri Sarbananda Sonowal, lapen tangka poisa kiri Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen Karbi Anglong ilitum chinghon nai, ni thenai itum Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang, MP Biren Singh Bey. Pen danglo ilitum dak West Karbi Anglong a President, alanglilong kam klem abangphu bangphi atum, pen dak klem rapet, council along klem rapet abangphu bangphi atum nangcherapdun pen apotsi alangtum aphan neli ahin pen police leader atum alangtum aphan pajir. Lasi non abang ke neliphansi dak ke MLA pu candidate pen party pen lagi. Te ko-an ke-ongdung vote pen kehai abang? Kehai abang ke an aphai ke neli non ke jokje lang pu puthekthedetlo, seta ongdung vote pen abang ke nelitum haiponpo pusi ningthelo. Kedamtang MP election kam a vote kelong laso pen ke akibat ke abang ke dokok. Nangli haidet pen aphi ko lote rat aphan kengkam kedeng ponji, kedeng ponji ke ason ke sorkar pen kepima laso keklem ponji abang ke neli abang ke rat aphan keklem ponji pensi neli nangtoi un apotsi keklem ponvekji aphan neli dak matha ponlo lapen songbo ke ilitum ani dingtui pen kehang Karbi Anglong aphan Autonomous State atum Tripura Assam Assembly along, atikup along, chetai along, keklem pon nangji, keningjedun nangji, abang ke neli, abang ke, kopi ma keklem ponji labang neli, keklem ponji aphan neli chesik ponlo. Lapen adunthu abang ke nangtum chini, dak abang ke boundary pulo, sima alamthe lo. Meghalaya pen hima nangtum ke chini, kaita juphong sai na anta alamthe nangtum chini. Laso alamthe abang ani dingtui pen rat atum akesung dak dak dokoklo. Laso alamthe abang ta kapachun ponji aphan neli MLA mandate poti keklem ponji aphan neli chesik do. Lapen nelitum kadokave ta chini. Itum dak a district ke kelong ningkan 11 avelang. Kachingthur ponji ason dukpelang dak abang keklem ponji abang. Dak abang ke kedam ke abang ke. Nanglo se kelang pen nanglo kapon he pen nanglo kaprek kaprek. Asai ding abang ke sorkar pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang, non ke Tuliram Ronghang lo, anpar ke alangli pen bidi suri pachoi ponsi klem ponsi, itum dak sorkar pen nangkeleji ason an abang ke, dak keklem ponji aphansi neli abang ke pon. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.